commencé... c'est une belle rencontre. Amélie et moi, on se connaît depuis plusieurs années dans le milieu de la poésie. Puis c'est suite à une proposition de tournée qu'on a eue en Normandie. Puis finalement, ça nous a donné une espèce de formidable mélange de l'univers de Queenka puis de l'univers de Amélie. C'est-à-dire que c'est très festif, c'est à la fois engagé, on s'est donné plein de liberté dans l'écriture. Tout à fait. On passe de la poésie la plus épurée au sketch, carrément, jusqu'à un certain point. Fait qu'on s'est vraiment tout permis, là, toute la déconstruction de la forme poétique dans ce spectacle-là. Il y a la première amitié, celle qui naît dans la cave en jouant au docteur. L'amitié volcanique. Elle est solide comme le roc, mais peut péter n'importe quand. L'amitié boulimique, ça engorge un peu le foie, mais on est incapable de s'en passer. L'amitié périmée. De temps en temps, on ouvre le pot, c'est plus très appétissant, mais on le remet toujours au frigo. L'amitié sens unique, celle qui justifie l'existence d'une boîte vocale. L'amitié garderie. On dépose les enfants, on parle des enfants, on ramasse les enfants, on parle encore des enfants. L'amitié ambiguë. Là, je veux, tu veux pas. Là, tu veux, je veux pas. Là, on veut tous les deux, mais tu peux pas. L'amitié consommée, mais toujours ambiguë. On a le meilleur des deux mondes, jusqu'à ce qu'un des deux veuille en parler. L'amitié consommée non ambiguë. On a baisé, c'était mauvais, t'en rappelles-tu? Merci, bonsoir. L'amitié Aznavour. Hier encore, j'avais 20 ans, la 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 la. L'amitié vide-bouteille, quand on a besoin d'une once de courage pour aller au fond des choses. L'amitié remorque, ça vient avec le conjoint, alors on fait avec. L'amitié 9 à 5, car il ne faut jamais ramener de travail à la maison. L'amitié One Hit Wonder. Cœur de loup, pas le temps de tout lui dire, ni de quitter la scène. L'amitié Maybelline. Elle a quelque chose de plus. L'amitié réseaux sociaux. Hashtag je t'ai vu dans la rue puis tu m'as pas reconnu. Hashtag lol. Hashtag force-toi. Hashtag troll. Hashtag ne plus suivre cet ami. Puis il y a l'amitié libellule. C'est l'éclaireuse quand l'amour nous prend en otage. Ménagère du cœur, elle remet tout en place quand l'amour fout le bordel. C'est notre repère quand on perd le nord. L'orgueil parti en cavale, les pieds emmêlés dans nos tripes, la tête encore agrippée aux nuages. Car même si le fameux je te l'avais dit rôde dans le coin du salon, elle l'aspire, nous remonte le moral caché dans la cave, change les draps fripés devant nos yeux et part une brassée fraîcheur printemps avec ben des bulles puis du chocolat. C'est elle qui nous écoute redire les mêmes affaires sur lui, elle et les autres, ceux qui font mal, ceux à qui on ne dit pas. Le jour où on se retrouve avec un trou dans le ventre puis qu'il n'y a plus rien pour le remplir. Elle salit les mains pour nous donner de la terre fraîche, pour qu'on ait le temps de se refaire une beauté, pour s'assurer que si une fois tout seul on pleure, pour s'assurer que nos larmes servent au moins à faire pousser des fleurs. Qu'on ait le temps de s'enraciner pour pas flancher au premier courant d'air. Puis si un jour le gris se faufile dans sa demeure, qu'elle se perd dans le brouillard, ben... On sera là pour elle. Une boussole, un bouquet plein de couleurs entre les mains. Cette fois-là, on sera celle qui console. Par quel élan, sans pareil du hasard, ai-je la chance inouïe d'être au monde ici et maintenant? Avec mes libertés ramifiées dans la chair, avec l'abondance et la facilité, avec tous les possibles fragiles venus d'un autre temps, avec en moi la vie de toutes les femmes d'avant. Épouilleuses de marmailles, arrêts de espoir au ventre trop fécond dans des huttes, cabanes de fortune où se donnait la vie entre 2 pots de daim et 3 pointes de lance au cœur du quotidien. Cueilleuses de petits fruits, dans des paniers tressés comme leurs cheveux et comme les fils des tapisseries racontant l'impossible qu'elles savaient tisser, mieux encore que des rêves.
jambes lourdes, aux marches lentes sur des chemins boueux, en bas de soie raccommodée, fait main les soirs d'hiver, avec les craquelures aux doigts de blanchisseuses, aux épluchures de pommes, pelleteuses de roches et de fumier. Brave fuite, traversée périlleuse depuis un autre continent, le vent dans les voiles de leur mariage forcé, de leur deuil prématuré, de leur dévotion de dernier recours pour échapper à la misère. Sorcières, putain ridée de honte, scandaleuse fille de l'amour, ravalant leur naïveté une larme à la fois, une insulte à la fois, une flamme à la fois, par trop d'ignorance. Enrubannées de soie, cadeaux de chair, écarlate de poudre ou de gêne, les yeux baissés, noircis, mouillés, service loyal et délicat portant la porcelaine et l'uniforme réglementaire. Grand-mère, boudinée de corset, cheveux cousus, chevilles cassées dans de petits souliers vernis, bras blancs comme des vierges en plâtre et le dos raidi par les bancs de bois dur. Au chevet, nuit et jour, de quelques grabataires, miasmes étouffants, lésions, fluides, sécrétions, à tiédir les froideurs de l'agonie humaine, sans trousse et sans salaire, mais le plexus ouvert. Grande liseuse, en cachette les soirs de couvent, quand, après le feu couvert, les questions fusaient dans le silence austère d'une solitude résignée mais résiliente. Cavalières autrices, à l'œuvre travestie, le nom de quelqu'un d'autre sur la couverture bandé comme un arc pour que tous les mots flèchent jusqu'à la cible entre les yeux lecteurs. Tête forte, cheveux courts, allumeuses de cigarettes, suffragettes enragées, la lippe écumante des chiennes de garde siégeant sur leur petite victoire, à défaut d'un digne trône à la tête de l'Assemblée. Danseuses de grands ballets, chanteuses de cabaret, bergères et aubergistes, les jupes ramassées, le regard enligné vers la suite du monde, vers moi, qui peut tout, mais ne fait presque rien, et qui les remercie. J'ai tout leur héritage qui me donne souffle, voix et soif, et je m'abreuve au sang qu'elles ont versé pour que j'existe si aisément, espérant de tout cœur que nos filles demain puissent dire de moi qu'à défaut d'avoir contribué, j'aurai au moins préservé des acquis et honoré leur mémoire. Chemin de retour. L'école sur pause jusqu'à l'automne. Petite chaussure de gamine frôle mollusque qui porte sa maison sur le dos. Il sent le danger et voudrait prévenir sa famille. Mais l'enfant le pousse dans ses derniers retranchements. Alors, pour échapper à l'ennemi, il prend abri chez lui et ferme la fenêtre sur ses yeux. Mais la tornade de 8 ans l'arrache au sol, fait pareil avec ses semblables et les cache dans sa poche. Un dernier, un peu plus loin, tente de se sauver. Mais la petite s'avance doucement, dépose son pied sur sa tête pulpeuse et le presse comme on presse une orange. Chemin de retour. Le travail sur pause jusqu'à demain. Grosse chaussure de construction, frôle petite en sac à dos. Elle sent le danger et voudrait prévenir sa famille. Mais une main massive la pousse dans ses derniers retranchements.
Alors, pour échapper à l'ennemi, elle lance les mollusques, comme on lance des objets à la fenêtre pour se sauver d'un feu. Mais l'ouragan de 48 ans l'arrache au sol et la cache dans son paletot. Les escargots repartent. Si j'avais 14 ans, je t'écrirais des poèmes et je les cacherais mal juste pour que tu les trouves. Comme je l'ai fait souvent au temps où je laissais traîner un journal beaucoup trop intime à côté du sac à dos de mon dernier kick. Je t'écrirais des vers mal tournés, des rimes Je t'écrirais des vers mal tournés, des rimes imparfaites. Je t'écrirais tous les clichés d'étoiles et de soleil. Je t'écrirais peut-être que la mer de tes yeux me noie, que je voudrais courir les vastes plaines de ton corps, que le roulement suave de ta voix fait vibrer toutes mes cordes et qu'à la moindre de tes volontés, je gémirais comme un violoncelle. Si j'avais 14 ans, je me jetterais... Si j'avais 14 ans, je me jetterais à corps perdu dans tes bras, en pleurant que ton odeur m'enivre et que j'y suis accro, que tu es à la fois l'aiguille et le voyage. Je te dirais tout ce qu'il ne faut pas dire. Je te dirais des pour toujours, des à jamais, des si tu pars, je meurs. Je supplierais comme une chienne au bout du lit que tu caresses du bout du doigt l'arrière de mes oreilles. Si j'avais 14 ans, je te demanderais l'asile amoureux, je te demanderais la lune de miel et ce qu'il faut que je sois pour correspondre à tes désirs. Je graverais ton nom sur mon pupitre, dans l'écorce d'un arbre ou la peau de mes bras. À l'exacto mal affûté, je m'ouvrirais des plaies, littéralement, en espérant que tu les lèches. Si j'avais 14 ans... Si j'avais 14 ans... J'aurais encore le courage et l'absence d'orgueil qui dit la vérité. Si j'avais 14 ans, je te dirais « je t'aime » et tu m'embrasserais. Regarde-nous. Je veux dire vraiment. Regarde. Ne dis rien, ne suppose rien. Tu ne nous connais pas. Ne choisis pas la suite de l'histoire. Les lieux où nous devrions poser nos têtes. Je sais que tu sais à quel point nous sommes redoutables. Ta peur nous enchaîne depuis si longtemps que j'en suis venue moi-même à ne plus savoir qui je suis. À croire mon corps fragile et frêle. Ma volonté volage, mon rôle se résumant à t'offrir mes atouts que tu cueilles à la fleur de l'âge, me laissant prisonnière, étrangère à moi-même. Mais notre pouvoir est immense. Il te dépasse. Tu l'as compris plus tôt que nous. Voilà peut-être ta seule victoire. Car ce ventre a abrité tous les mythes. Je leur ai donné à boire quand la nature était le plus grand ennemi. Mes bras ont couvert des corps contre le froid et l'envie. J'ai porté à m'en courber le dos l'enfance de l'humanité. Et même si l'histoire, tu l'écris amnésique de nous, je persiste à te dire que j'en suis l'origine. Alors, regarde-moi et vois ce corps. J'en suis l'unique propriétaire.
Peut-être qu'entre mes jambes, c'est encore la nuit, vivant dans l'ombre rassurante que m'offrent mes cuisses. Peut-être que la clarté du plaisir y séjourne sans papier, sous des bouches qui varient comme varie le temps. Peut-être que ce sont les doigts d'une autre qui cherchent le chemin vers l'amour, ou les miens, agiles à presser sur la détente. Peu importe ce qui se passe ici-bas, ça ne concerne que moi, que nous. Devant, le chemin n'est pas sûr. Je sens le poids, ta main oppressante sur ma tête. Ton venin dans mon oreille, ma confiance infectée, le doute en plein cœur, que mes mots pour me défendre. Le trône est confortable. Ton cul s'y moule si bien depuis si longtemps. L'habitude est le plus grand vice de l'humanité. Tu trembles à l'idée de devoir me céder ta place, mais contrairement à ce que tu pourrais croire, je ne veux pas m'y asseoir sur cette chaise. Je veux rester debout, devant toi, planter mes yeux dans les tiens et te dire « Regarde-moi, ici, face à face. Regarde-nous. » Je vous avoue qu'il m'arrive de regretter ma redingote de 94 avec des patchs sur les coudes. J'arborais le style littéraire sans avoir lu Céline. Pas vrai, je l'avais lu, Céline, plusieurs fois. Dans les magazines, chez le dentiste. Ma redingote de 94, que j'ai laissé partir parce que plus à la mode. Et là, tout à coup, comme un premier chum qui revient nous hanter, un pichou devenu sexe symbole, tout le monde la veut, cette redingote. La mode ou ce regret viscéral de ne pas avoir volé le linge de nos mères. Grimer le passé, le fluo sans les rides, l'afro sans le combat, la nostalgie pour drapeau. Notre look goûte la boîte de BMX, le velcro, le McDo à l'époque de Marty McFly. La mode du c'était mieux avant pour protéger le souvenir de l'érosion du temps. Se faire une cure de jouvence par l'apparence. La mode qui flirte avec l'éternelle adolescence pour ainsi s'assurer de se voir ruer en boutique une gang de billets verts couleur de l'envie, Forever 21. J'abdique. C'est une bataille perdue d'avance et comme disait l'autre au bout de son aiguille, never mind. Donc, je reste chez moi. Angé là-bas, je pense à l'équité, acheter ici, tissu de qualité. Et quand je sors, eh bien, je me cache sous plusieurs couches. On ne peut pas prévoir qui s'abattra sur nous au coin d'une rue à l'arrêt d'autobus. Bus illustré sur dentelle pour nous rappeler que nous ne sommes pas de taille. Parce que l'emballage, il compte, fille. La tendance n'est pas un accessoire. Enchaîne-toi comme tu peux l'anxiété dans ton skinny jeans. Mais moi, j'en ai soupé de la robe soleil, du short coupé au ras des fesses. Vivre un burn-out mi-avril, parce qu'en mai, on se découvre tous les fils. Je ne peux plus faire ce qui me plaît. À la mode, tu seras, tel est le dictat. Parce que même quand t'as l'air hors norme, tu normcore, hipster, punk, wave, glam, trash, tout pour ton cash. On te saigne dans toutes les couleurs, Vini, Gucci, en live, en stream, en story, sous l'écran glacé de la Guinée de grand luxe défile sous nos yeux. Le cachemire brûle, les petites filles au bout du fil, d'autres au bout de la corde, le corps encore trop lourd pour supporter la cabine d'essayage. Essayer de fitter dans le moule, d'avoir du style, parce que tu le vaux bien. Qu'ils nous martèlent avec leur petite taille et leur peau de lait. Devant la caméra, regardez le ventre creux. Quand tout ce qui descend finira par remonter. Oh. Il faut les nourrir, tous ces yeux. Que ça rapporte. Car personne veut savoir qui tu es. Quand on peut savoir qui tu portes.